Wangalizi wandzani wahe Facebook FM, washilizi wahe La Baraka FM, ze radhi ne ze rehma za Mngu mtukufu nazimwendeleeni opvahanu ikao ndo mdjihundrao. Riwaswili ula wakati kama laada ya umwelesheani ledjeleho lahe taarifa habari yahatru. Taarifa habari ikao zinu mengoni mwa ze mada zaipanga iho Mwali Djumbe Fatima. Emabahazazi wadjimiza la grève hapvo ya ukaya ngwahisio ya uka ze haki zahao kazitsutekeleziwa he namna ikao ndo ya ladhimu. Baanda muda mwindji, emashababi wahe Front Commun Élargi waka waroha kabisa harumwa esiasa hunu zinyakati za mwiso zinu, walaya nao ngwaonesao wandru ikao ndo wandzo wende harumwa ze tsaguzi ya ukaya zinu ndazila wawambia ya uka muhenda ngamdjo uremwa ugwandzima iho La Réunion. Wakazi wa Komori waenshio harumwa lesiwa ilo ngwashemezao na uletsa ledji lahao ha upara Rais Colonel Azali Assoumani ya uka ye balozi ikao ndo yapveshewa harumwa lesiwa La Réunion hunu ngwadhibu kabisa emaraya ikao ngwaenshio harumwa lesiwa linu. Zinu mengoni mwa ze mada zaipanga. Habari kamili. Leo djumwa iwafikio tarehi 1 ya novembre mwaha 2024, ngarandisao ledjeleho lahe taarifa habari yahatru ha uhandisa harumwa ze taabu ziremao emashababi mafua dhahabu hapvo ya ukaya zinyakati za mwiso zinu ngwashemezao ya ukaya baanda emashuhuli yahisa kwatsuhundra maclient wahudja wafanye hazi ili wahundre ekuti yahao ya haina usiku. Turki Madi haka hadhwir naye ngurifanyilio utasi habari. Baanda emashuhuli yende na ukaza kifu, ye vacances yende na utsindza roho, rambe emajevin hau wamanga waredjei ho makazini, mafanya hazi wa mihono haswa tanda wanu mafuzi mafanya dhahabu, zazi zaho kabisa ziredjei dingoni, ha ukaya kapvatsi wandru wahulao zazi zinu. Na ngwaparao emandru maclient waelewe ukaya dhahabu yo muhimu ha ukaya zinu nde itriao thamani harumwa ledjuzo lahe ndola ye mdrumshe ne mdrume. Na ngwaonesao utaambifu mwindji wahundrao pvadzima no mwenje wa mamwe. Na rishilie Dani yedjitamka harumwa Facebook FM na La Baraka FM. Pvale zi droit zahe sirikali, muri zipata mbi, wakati unu za kweli mndru ufanya mbahazi, hagarde de mba nyumba, ushindo live mba nyumba, hunde na mba embuzi. Ndizo hunu masiwani Komori, ko idara sha sirikali shistehilwao esharia shahao. Zinu nde zidjiriyo harumwa ye Université des Comores. Hapvo ya ukaya Colonel Azali Assoumani ye udjidai hakuu ya ukaya nde yadjana ye Université des Comores hunu nge mengoni mwa wandru ikao ngwarwariao sharia uhusu omhantsi kirasmi yahe dhwamana ya ladhimu yaendese ye Université des Comores, habesheleya ye dhwamana ya ladhimu yaendese ye Université des Comores yo upasa yatsagulwa, ama hunu Rais Colonel Azali Assoumani hatsagua Ibra Ali Tabibu yake ndo dhwamana wahe Université des Comores. Benjamin Abidin nguronishio matalazuzi. Yangala na tsena yangala. Ndizo ye Komori isiho bwa kasiri. Hapvo yakaya yeka ze ntsi za ulimengu zo henda mbiyo ili wahishimu na urengeza le jumba la usomesha na uhudumu owana baada wahundra ze bac zahao. Hapvo ritso handza rambe nde université hunu ye sirikali ya hwanduza misumari waikaza karo dja djandze. Habesheleya ngasina takriban maha 30 pvanu yele jumba la usomesha na ualimisha owana baada ho mhundro ze bac zahao. Hapvo ritso handza rambe nde université udjitenga kabisa na ndrongoo za siasa ho mkondo no uhifadhwi ye ntsoma yahe mwana mkomori. Holiho inu nde twamaya yahe Komori ya leo na maudu. Ha utsugua wadjau ye raisi wahe Université ya Komori, maal asafi shadid. Hunu ye sirikali ya hwanduza misumari kwatsuziona ha dziso djema. Rangu ndo mrengo wahe yezi wa Colonel Azali Assoumani, ha upvadzima ne renouveau yatrendelwa ni Nour El Fath Azali, watsauwa watsugue ye mndru wadjo humona maslaha wamwehentsi raisi wahe Université ya Komori. Hapvo ritso handza rambe wanome ye raisi wahe Université ya Komori. Ndrongoo ikao makati ya mwiso yanu wa Komori kwatsushangaya hakuu holiho emawakala wahe mabavu udjilia emamera wahe mabavu wanomewao ni Colonel Azali Assoumani kinyume na utsagulwa ha ukweli ha ndzia za voti. Facebook FM na Naila Baraka FM wadjo humnikani maelezo zaidi harumwa le suala linu harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Iho Mwali, Djumbe Fatima siwa ikao litrendelwa ni Bibi Shamina hunu, emabahazazi nane mahuzadji mozindoni wadjimiza la grève, hapvo ya ukaya ngwahisio ya uka ze haki zahao za kibahazazi kwatsunikiwa he namna ladhimu ni madhwamana wahe lesiwa la Mwali la Djumbe Fatima. Ubedillahi wa Mshangama ngurifanyilio utsasi habari. Makadirio sha tsi bombeyo eza hundra wakazi wahe she isiwa sha Mwali kayao washelewa na grève itsonyangu yahe mabahazazi kayao wende na uheza nkondo na kadena harimwa emaduka. Kapvatsi duka labuwa harimwa she isiwa sha Mwali, holiho nde ledji la mtrumwa mungwe lahe mabahazazi washemeza wapvo ya ukana ledaho la poro la Mwali ngwandzo walo wapvuwa mfule za kindwa dingoni. Ye sababu nuzulu yahe grève inu yatsongeza pvwatso duka labuwa au magaze kotwamba shindo. Zinu zidja hapvo ya ukana wa Mwali mabahazazi ngwandzo wado lipvisiwa ni shuru eka koli ilaya harimwa she isiwa sha Ngazidja, au ilawa harimwa she isiwa sha Ndzuwani nge yandzo indjie harimwa she isiwa sha Mwali, ngwandzo wado lipvisiwa ni shuru nukwe kayao, emabahazazi wa Mwali ngwaoneso ukana kwana udjuwa wado pvulwa mfule za kindwa dingoni harimwa suala hama ndalinu hapvo ya ukana ra Ndzuwani ra Ngazidja hula Komori. Namnadje mba hindru ikayao ngelao Ndzuwani au ngelao Ngazidja, nge yandzao idorengwa ni ushuru harimwa she isiwa sha Mwali ridjuwa ukana kapvatsi poro sha ngapvo mwelewano. Hinde mana ikayao e grève inu itsongeza kapvatsi shindo shabuwa au duka, au kapvatsi mndru yashinda huna mba hindru yakaza pvo mumodju, holiho inu rambao île morte, yani isiwa sha hafa, shende na ufanyiwa harimwa she isiwa sha Mwali. Narishiliye bwana Ben Cheikh mdzima mongoni mwa owenyi uhabili le grève inu na uonesa ukana wa Mwali ngwakoza holiho leze mfule za kindwa dingoni zinu ikao ngwapvulwao. Nasi ngudjitamko pvwadzima no wananyasi wahe Le Matin ya Moeli na nguoneso he namna inu. Muono leo makomersa pia wahimi hauzia hazi za biashara za maduka. Kula mbahazazi leo wabaya liduka lahe, mba kasifanya hazi. Ha taabu ikao mba ngezina mezi na mezi, mabahazazi wa Mwali wazidaiu, kazishinda zapara shwara. Apvo ruono bila umana, bila ushindana, ribaye zi magazin, hata ridjepare solution ino, au ike mba rutsoipara leo ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ndizo ila yezi yahe marenouveau hunu, emawaziri ikao wa Komori wakawalinda na tamaa ya hudja warenge dhwamana, wabadili kabisa emaisha madziro yalo hunu masiwani. Hunu wa Komori wafushiwa ya ukaya wala mawaziri wa marenouveau ngwendao mbio ili wawane kabisa wende washindane no wakazi wende madéputé, ndrongoo ikao kazidjaka walindwa nizo harumwa emaraiya wa Komori rangu nde waziri wahe taalim. Hunu ngutuhumulwa yahandza yende yakaye député harumwa le jumba laho wanabunge. Windji wa maelezo harumwa le suala linu lahe mawaziri wahe marenouveau wandzao wende wake mawakala harumwa le jumba laho wanabunge, ngaridjo humnikani harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Ye mashababi wahe Front Commun Élargi ikao wo kinyume kabisa ne ze fikira ne le bwanyiso bila yezi la Colonel Azali Assoumani. Baada maha mindji waka watawa ho mtsandzani kisiasa hunu, wadjitia na ngwaishelezi zao wananyi ikao ndo washindanao na Colonel Azali Assoumani wandzao nyi tsaguzi za mawakala. Wawaishelezi ze ya ukaya zinu ndizo wadungo wambia ya ukaya zinu ndazila ngwandzima ziwadungo henda wenda weremewa ni Fatihu na na Colonel Azali Assoumani. Windji wa maelezo na rizidunge pvamodja na Mwalimu Gashi. Ye mashababi wahe ye Front Commun ngwaonesao usoni mwa le twaramu lahawo baina ya huwandru ndao wamba ngwendao harumwa ze voti. Ulawana nao ngwaonesao ya ukaya kawadjenda na ubadili aswilan abadan harumwa ze voti zinu ndazila wizo zafanshiha wakati ralanuo hudja. Na ulawana nao waonesa haundru ya ukaya mndru yatsidjidjazize ya ukaya ari ngudjo koshinda yaziye yatsihibiwa ze voti zinu ba ye sistemu au ye le djungu la kaupishiwa ye ze voti za ralanizo hudja ndailo wilo wilo wilo. Apvenge upande wahao ngwaonesao ya ukaya wandru watsende harumwa ze voti zinu, eka wandru ngwaonesao ya ukaya ngwao mawatwaniya. Na uhusu le suala linu, narishiliye bwana Dine, shababi mongoni mwe mashababi wa Front Commun, yedjionesa he namna inu. Ke principe ilo no wandru wanu hindri. Donc kaya, waelewa kwa Wakomori, wabaki wawalinde, parce qu'ils étaient des directeurs, des gouverneurs, des présidents, des vice-présidents. Donc, wapvo wo ngwaona atout. Mkomori, harumwa ye naïveté ye uyelewa kaya nkili yahe nge ibidiyo irudiyo pvanu mndru ola yakaya, harumwa daraja fulani yanikiwa no Wakomori. Katsuyelewa ka pvala tsimnika sha pvala pvapvo tsidjodjuwa nike pvala. Donc, apvo ngumlindo ola mrongole, yamwambiliye, yamsomese, yamtrende. Iyo nde hatwari iliyo. Kutsuelewa ukaya mndru hauhada djana, hauhada juzi, hauhada ha continuer nguhada. Neni sa hauhada ngurudi yadje hambiye zimelebe mdiscours. Iho La Réunion wakazi wa Komori ikao ngwafanyao ye makazi yahao na ne maesha yahao, ngwadjitamkao ze nyakati za mwiso zinu, hapvo ya ukaya kwatsunikiwa ze haki zahao za kiuraiya, zinu ndizo ikao ngwashemezao ze nyakati za mwiso zinu. Hapvo ya ukaya ye balozi yapvehwa ni Colonel Azali Assoumani, yende yaenshi pvamwedja ne maraiya wa Komori walo iho ngwahisiyo ya ukaya katsutekeleza eza hahe dhwamana ikao ndo yanikiwa ne yezi ya Colonel Azali Assoumani. Mwalimu Gash narishiliye e matalazuzi. Wakomori walio La Réunion ze nyakati za mwiso zinu ngwatanazaliyo hapvo ikao ngwataabihao kiasi utosha usoni mwa le suala la alikana unaye makaratasi wandzo wayafanye, haswatan nde ze pasipori. Ulawana na Wakomori wadjihundrao harumwa she isiwa sha La Réunion ngwaonesao ya ukana wende na hwerewa balozi mzungu haufanya ze hazi za shikomori harumwa she isiwa sha La Réunion. Uhusu le suala linu, Wakomori ngwashemezao hadjiku hapvo ikao ngwapvulwao mali za kindrwadingoni, wadjau ze hazi zahao kazitsuhenda na ufanyiwa. Ulawana na zinu zontsi, narishiliye mdzima mongoni mwa wandru ikao ngwadjihundrao iho La Réunion yedjitamka he namna inu. Rikusudi usiku wa leo inu ripvire mbapvi harimwa ila Baraka FM ne Facebook FM, rimoniseni mbapvi ze taabu ikao ndo ziriremao harimwa entsi ya La Réunion. Wakomori waenshio harimwa entsi ya La Réunion ngwaenshio ha udziro, ze famiyi ngazidjihundrao mo ndziani, ha sababu ya ukaya kwatsuhundra makazi ya ukantsi, na wao wandru ikao wazaya wana wa Shifarantsa. Wandru ngwatreneo harimwa ye préfecture, nao ngwaona haki wahundre makartasi. Ridja rehantsiziwa ambassade mzungu, uwo nde mndru rayehantsiziwa ye hunu, e mndru uwo ngurifanyisizo passeport za provisoire yerilipvisa mapesa, ngurifanyiso extrait za provisoire yerilipvisa mapesa, apvasa inu hende hata hafanya carte za consul ya dohuza. Ze ndrongoo izo karitsi radhi nizo, ngaziritaabishao, rika udja pvanu ridje rimwambiyeni zo, au nom yahe Collectif Comorien de La Réunion, ukaya karitsi tayari ne ze ndrongoo zidjihiriu, Assoumani Azali yazipanga, yazehantsiyo harimwa entsi ya La Réunion, rionihao isabu ya zinyama. Pvetsi ha zitrendwa za pewu rizifanyao. Hamva mradjina wahe taarifa habari yahatru, ngaripvoso harumwa yentsi ya Tanzania, ntsi ikao itrendelwa ni Bibi Suluhu Samia. Djamnazi mdzima nguru. Raisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dokta Mama Samia Suluhu Hassan, akishiriki kwenye mjadala, a round table discussion, kuhusu kilimo barani Afrika katika mji wa Des Moines, Iowa, nchini Marekani, tarehi 30 ya Oktoba mwaka 2024. Mjadala huyu ambao uliandaliwa na Banki ya Maendeleo Afrika, AfDB, ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka barani Afrika, serikali na sekta binafsi ya Marekani, hususan walipo kwenye sekta ya kilimo kuu. Ndo maana ambalo wananchi wa Tanzania wanamshukuru sana rais wao, Dokta Samia Suluhu Hassan, kwa kazi ambao anaifanya hapa nchini Tanzania. Facebook FM na La Baraka FM, habari za mjini. Habari zatru za ulimengu narizidunge pvamwedja na Ali Abdu Mkubwa. Ye rais wahe ntsi ya Botswana, Bwana Mogwesi Masisi hadjitamka usoni mwe matangazo ili uonesa ya ukaya ndizo e janibu yahahe ya kisiasa yambwawo BDP wende na ushindwa zeni tsaguzi zahe mawakala zakahendelea ye tarehi 27 yaho mwezi wa Oktobro mwaha 2024. Na yinu ndo mara ya mwando harumwa yentsi ya Botswana ilona kiasi ya maha 30 ye janibu ya BDP yendao na ushindwa zenyi tsaguzi zahe mawakala. Na bwana Mogwesi Masisi kadjaka tengwe mbidi ya uonesa ukaya rikubali uka si janibu ya siasa ya BDP rende na ushindwa ne zenyi tsaguzi zinu. Nasi ngaridjitayarishao ili hudja rinike eyezi owenyi uhundra zenyi tsaguzi zinu. Na alal hakika e janibu yahundra wandru wendji harumwa ye mawakala nde janibu yahe avoka uparwa bwana Duma Boko wadja wa mwando ili ulawana na wandru wendji mawakala watsagulwa. Baishe hunu alal hakika entsi yinu ika ntsini mwa utawalifu wahe Ngerezani, sha bwana Mogwesi Masisi haonesa ukaya ngebidiyo ristehi ye demokrasi, e maraiya wahe ntsi ya Botswana waronesa ya ukaya ye janibu ile neyezi wa watsutsuwa djamare wa wati. Na alal hakika hunu wandru ye dunia wakantsi ili ulindia namnadje zenyi tsaguzi zinu zidjo uthibitishiwa ne she ikayo shahe zenyi tsaguzi zahe ntsi ya Botswana. Ntsi ya Botswana ikao hunu ngiyo na pvandza la maha 30 ikao urumwa ne janibu yambwawo BDP. Na bwana Mogwesi Masisi haonesa ukaya unu mva wa usimamiza ye demokrasi harumwa ye Afrika na upara owenyi utrendeya ezentsi za kiafrika ya ukaya heni udjoshindwa yakubali. Na baishe hunu ze janibu zilo kinyume ne yezi waka ntondole, sha hunu wende na uhundra owindji wahe ye mawakala. Na yentsi ya Botswana yo hendesiwa ya ukaya heni janibu ikao wo ukano wendji wahe mawakala ndo wakoka ne wo uraisi wahe ntsi ya Botswana. Yapvo izo ridjo ushinda rambe hunu bwana Mogwesi Masisi ngwendo na upuliliya ye yezi yahe ntsi ya Botswana. Windji wa maelezo ngaridjo mnikani harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Ndizo ze mvua ndziro zarema harumwa yentsi ya Espagne, haswa ndo mkabala wa Valence. Hunu hasara zindji ngazendao na uparihaniha. Hapvo yaka heni usiku sha idadi shaho wandru wa pvadingo ya dunia ngashendjezao. Wandru 205 ndo wenda na upvadingo ya dunia harimwa omkabala wa Valence. Mkabala ikao alal hakika ze mvua ndziro zarema omkabala unu zidjirisa hasara zindji. Randzi magari hudja nyumba na ze muamala mbali na mbali zende na hangamia. Na baada ntsu ndraru ne ze mvua zinu udjiri, hunu ze mbawa za hifadhwi zidjitra harimwa emikabala inu ili utsaha owanadamu wa pvadingo ya dunia na owanadamu ikao hata mpaka ndapvaha kwatsu uoneha. Ne maraiya wahe ntsi ya Espagne hunu ngwaona usiu kabisa hapvo yakaya ngwatuhumuo ye sirikali yaho mkabala unu uka kwadjatekeleza ze dhwamana zahao. Hapvo yaka ndrongo ndziro hama nda zinu zikaudja zidjiri, kapvatsi hata mba elani hau tangazo la utsodjuza emaraiya waho mkabala unu. Baishe hunu ye sirikali yahe ntsi ya Espagne ho wastwa wa Pedro Sanchez, hunu ngwaonesao kaya, alal hakika zinu ndrongo ndziro zadjiriya ye ntsi ya Espagne, nawo ngwapvehao omhono wa tanga usoni mweze fami wenyi ulatsishiwa no wandru wa pvadingo ye dunia uliho nde ze mvua ndziro zarema ye ntsi ya Espagne ze ntsihu rakanizo. Izo ridjo ushinda rambe hunu alal hakika ye ntatabwa nane le kafu ngalidjihundrao ho malahoni baishe hunu wandru ngwandzo walauze watowe Sha ala lhakika yeze hazi kamalada ziko ufanyiha harimwa omkabala unu, raha ko mdru wono kaya ziredjeyi ye kamalada yahazo. Windji wa maelezo ngaridjo humnikani harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Hapvanu ndo raka utataliki kabisa ledjeleho lahe taarifa habari yahatru. Nyi wanu mwaka huidunga uharini nanu mwishoni ze mada zaka zaipanga zika zikantsi he namna inu. Iho Mwali, Djumbe Fatima isiwa ikao shitrendelwa ni Bibi Shamina. Emabahazazi wahe lesiwa linu wadjimiza la grève hapvo yekao ngwahisio ya ukaya kwatsutekeleziwa ze haki zahao za kibahazazi. Emashababi wahe Front Commun Élargi, baada muda mwindji waka uroha harumwa ye siasa hunu, zinyakati za mwiso zinu wadjitiya harumwa ye siasa nao ngwawanao neze fikira zilo na Colonel Azali Assoumani. Emaraya wa Komoro wenshio harumwa lesiwa la Réunion ngwashemezao hapvo ya ukaya ebalozi ikao ndo yapvehwa ni Colonel Azali Assoumani harumwa lesiwa la Réunion katsutekeleza ezahe dhwamana. Taarifa habari ikao ikauhudumulwa harumwa emajuma ya mdro ne mwanama Itibari, mimi mtekelezaji Abdul Karim Karani itolwa kosa ne mudiru jimla wahe la Baraka FM, bwana Abdallah Abdu Hassan, yo ironkwa dzitso ni Ubeidillahi Mulio wa Mshangama. Kabla redjakaya ritsindziro ho kabisa ledjeleho lahe taarifa habari yahatru, ndo ushukuria ze radio za mabavu hama de Marco Technologie, na ne radio ya Mwadjabari, nanu wananyasi wa Comores Info hapvo ya ukaya wakantsi ya makaha dodo, ili hautekeleza hautsambaza kabisa emapicha yahe la Baraka FM. Eka djalla waiza haripva bahati, ngaridjo humredjeini pvanu ha mara ya saya ili ridje rimtekelezeni taarifa habari zahatru zidjao.